Karbi Anglong District ahin pen kethedung Government College puke Diphu rongsopi along kedo Government College isivet lang. Rongsopi pen chenglok rong rup along kedo lo kacharli ning kehang atum anta Diphu Government College along amen kachethapdunji aphansi choton phrong asonlo. Kedukdet keboidet atum Karbi Anglong pen angtan kacharlidamji aphan ke akesung do. Lasi ladak emethang adim lapen emethang ahavar pu ning chethesi Diphu Government College along ongdung atum amen chethapdunlo, bonta thapponpedetlo. Laso aphuthak pini Chiti niphai 9 arni Karbi Lo Charli Asong, KSA, DGCSU, AASU, KAWJF, KYO, UKAYA, HPYA, KSU lapen UKAWA lapen hamphang asong 13 atum chelangsi arni hot hipin kachesongpon asai dengpon. TDC angdeng along kacharlidunji aning kehang atum aphan amen kachethapon aphai pabatpon nangji lapen dak Diphu Government College along lo thanbang anghoi kapapleng nangji do-an ta paplengponlap nangpo pusi kehang padopon. Ilitum along kachethangnei a-college thulang lata, Government College. Ilitum along pen Karbi Anglong along pen kelang menei adim. Te ladak jongsi ilitum charli longle pulotangte konatsi charlidam lang mati. Lasi nangpivek nangji, longvek nangji, longle ticket sangse ingtonte. Kadokave ta ingtontelo bo. Thank you. Si, nehin pen lam ningje pading-o-elo. Chesong nang, chesong pame nang, chesong thip nang. Kadokave chesong thippo bo. Admission longle tik sangselo bo. Thank you. Mi aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Ahoklo, Government College 1964, Government College amahang thekdet pen pini an ke ningkan 50 parelo. Sita ningkan 50 paret aphi ta pining anta admission a-problem dokok, lake ning oi meme. Pini Diphu Government College Nirab Kumar Sharma, Diphu Govt College a-principal. Alang principal manme aphrang pen Diphu Govt College ke sulibom. Theklong, lason admission a-problem ke aphrang aphrang ta theklong. Neli mena Government College a-GS dobom ahut ta la same a-problem, lason a-problem ke dolo. Sita netum a-dignity halaso ahut nangkhangkhe. Netum a-rights halaso ahut principal nangkhangkhe. Halaso ahut netum kopima kepu halaso atengsi principal arjulo. Netum aphan, netum kopima pin principal aphan pinkhat halaso atengsi arjulo. Halaso Student Union Society pen pulo, netum aphan evening shift khulini. Jongsi evening shift jongsi create kori-redetlo pulote deprive po students ke. Admission longledetpo students an ke-ong. Natlo latum dampo. Latum pulo o college dolang kaprek college. Netum halaso ta pulo. Yes, Diphu Govt College isivet Govt College ke. College do tahai sita Diphu Govt College isivet college ke. Karbi Anglong angkangpi langoi. Diphu Government College under along pen college hum ko-an dolang kaprek college? Ave. Latum pangbarlo Cotton University pen, latum pangbarlo Delhi University pen. Itum halaso education EM Ratan Engti mata lang ta pulo. Sob students aphan accommodate un-e. Accommodate un-e pusi halaso ta pu. Sita netum pulo accommodate un-e pusita nangtum risk enji ma pu alamlo. Pini itum anglong along pi apotlo terrorist do. Itum anglong along pi apotlo kehingno akam keklem atum do. Kangri kangkrang kecho pen chenglok. Kaprek me lang, mek langno, no langno, choklem atum pi apotlo do. Itum education a-system lo itum break det titi apotlo. Penang a-students ne mena pen chenglok. Rong pensi kevang atum a-student, rong pen kevang atum an ke pilo kematha. Ne matric pass, ne higher secondary pass te Diphu Government College alongsi dunji, alongsi kematha do. Jongsi laso kematha pen jongsi laso a-school along jongsi, laso a-college along jongsi admission longle pilo latum chinipo. Kaprek rong pen kevang atum ke kaprek a-college chinine, Govt Boys chinine, nane DAV tho muk pine chinine. Sita latum vang, Diphu vangpo, akejoi ador komuchot adim pu apot dak lo vangpo. Dak longledetpo, nalo dampo. Netum pulo lasi halaso ta. Asong Diphu Government College Student Union Society lapen netum hamphang 13 sose netum chingrum pen ladak Diphu Government College a-gate athengno netum pini demonstration kedo nangkok alamthe ke isivet. Je netum ladak local atum admission longledetlo, lasi admission long nangji. Pi apotlo admission longnangji pu nelitum kaningje, lake nelitum a-right do, education ke students atum a-right. Lasi nelitum nangtum a-channel ahoi pen competent authority atum aphan nelitum kachiningri kangtung lahenlo. Labangso a-COVID-19 a-pandemic a-situation ahut, extraordinary situation ahut ke extraordinary steps ke-en akenangsot. Government of Assam pen 25% enhancement pilo, nelitum ning aronglo, same labangso 25% ke nelitum dak akesung nelitum aphan nangrap thekthedet ason nelitum theklong. Lasi nelitum council aphan kachiningri kangtung abang lapu henlo, ladak nelitum arts, science, commerce along same another additional section nangpivek nangji pusi nelitum chiningrilo. Nelitum ladak science along section A, section B do, another one section nangpinon. Commerce along section A, section B do, another section nangpinon. Arts along section A, B, C, D do, another one section nangpinon. Ladak admission nangpi un-e pu kaningje lake solution kali. Dak bang pharo pho throk a-students atum penap kopine akehingno klemdetlo pute namatlo daito nangji. Lake education EM akehai Jagat Sing Engti si lake responsible chi-envek nangji. Jongsi komatne sai jok apran charmudetlo pute komatlo labangso daito enpo. Lake Jagat Sing Engti si adai chi-en nangji, lake Tuliram Ronghang akhei si adai chi-en nangji pusi nelitum ningjelo. Lapen nelitum lastly, nelitum government aphan ka-demand lahenlo, until and unless nelitum a-demand plengple tiktak abangke labangso kecheng tonte pusi nangtum tong nelitum pachini pon nangtum. Ini sudah si song lo ke, komat ahem aphan song dolo la? Karbi Lo Charli Asong Inglongpho pen dolo, dak Lumding Road pen nelitum do, lapen ke even ladak Jameson Timung akehai KSA ru ta do, lapen ASU do, lapen KSU, KYO, KAWJF, lapen ke dolang 13 asong an do, nelitum chingno pen mesi labangso chesong nelitum dengponlo. Nanglitum lake hang pon plengple tik nanglitum chesongbom ma? Indefinite chesongpo. Pini ke kechenglo, penap ta ako dothupo, athema itum ke we are ready. Until unless itum a-demand, genuine demand implement metik ta abangke labangso chesong dambompo. Non rat kacharibom Parivartan asorkar atum aningkan ningkan ingthangdet aphi anta Karbi Anglong National Highway NH 36 atovar akhor vangsaide pu pen Karbi Anglong District Congress Committee atum pen jalinsi akaprek kaprek Congress Mondol atum kachesongpon asai dengpon. Dillai Volongkom Aji Howraghat Tiniali Parokkhua Congress Mondol atum pen adap porphai 11 pen arni kangsam porphai 2 an kachesongpon. বুলি আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এই কথাষাৰ এক সময় কৈছিলে, কিন্তু আজি দেখা পাইছোঁ যে জাৰ্মান টেকন'লজিটো অৱহেলা হৈ আছে, ফেইলাৰ হৈ আছে। আজি যোনটো স্পীডত কাম কৰিব লাগিছিল, আজি প্ৰায় আজি যোৱা কিমান এক বছৰ ধৰি এইটো আৰম্ভ কৰা হৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে এতিয়ালৈকে এইটো ফলাফল আমি দেখা পোৱা নাই। এতিয়া আপুনি মাঞ্জাৰ পৰা আপুনি ডিলাই ৰোড, আপোনাৰ লাহৰিজান, তাত অৱস্থাই নাই। প্ৰায় যোৱাবাৰ 2-3 মাহ আগতেও প্ৰায় আমাৰ কাৰ্বি আংলং সংগঠন যেনে KSA সিহঁতে তাত ধান ৰুবলগীয়া অৱস্থা হৈছে, মাছ মাৰিবলগীয়া অৱস্থা হৈ গৈছে। সেই অৱস্থাত এতিয়া আমি আজি ইয়াত আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত আজি আমি ইয়াত পথ অৱৰোধ কৰিছোঁ, যাতে আগৰ দিন যদি আমাৰ এই West Karbi Anglong District, Chinthong MAC constituency angkang Amtereng pen Rongjangphong ahavar kacheleng atovar pini arni anta parivartan dun thekthekrek ajok laso ahavar arat atum kaningri. Laso atovar non parivartan sorkar ahut parivartan dun thekji bon pusi rat atum chonghonglo bonta thang abirta avedet pen ajok aningkan ningkan anta rat atum thurpaksi cheselam pon nangkok titi pusi rat atum kaningri pon. Chinthong ahavar along prapjin pen tovar selam pipon ra kachingthur pon asai kedeng ponji aphan Karbi Lo Charli Asong KSA Hamren Regional Committee atum pen choningri pon. Lasi rat ta nangthur untaklo. Anke agari mi ke thoi le vang, thoi pen agari le vang, jat stala simin run mati ho. Nang katura ke nangthek long ulo, arleng the atum agari ta chivung dun la. He ata ta mobile pen chivung dun ta do-olo, nelitum kangdoi dun ta do-olo, han chingdun thip thip mane atum abangke sa yun jan ta nangtekanglo, aning reng ni atum. Lapulo nelitum. Labangso lo alam aputhak council authority atum aphan chingki damlo ma nanglitum? Nelitum rong asor mate chingki damde he. An sita officer atum aphan ke la nelitum a-department officer aphan ke engineer aphan pulong lang, SO atum aphan. Hang amatsi adim nangja si keklang si chingki kilo. Bangso dak constituency ke Chinthong lo ke dei? Chinthong lo. Prodip Rongpi. Prodip Rongpi lo. Amethang ta hura dak nang lasi kevang lo he. Sita thek anglong de ne pini. Anke nelitum aga ason ke rong asor ke dak department amonit dokok apot, ali kehingno pen chenglok kopina ke kota tam long pon ke jo. Anke rong asor ke nangthur tak nangkok. Lalo, sila. Prodip Rongpi ningkan ko-an ne dak nelitum Chinthong. Sita la nanglitum la theklong lok. Matai an nelitum tam tum thai tum thai. Sita laso tovar alangli methang mata vang. Sita theklongle de ne son. Cholo te. Klem nangkok lo ne. Kami labangso tovar kehingno ajok nelitum council authority atum aphan chiningrilo. Haladak kedo man kedo CEM akehai Tuliram Ronghang lapen ladak Chinthong ahavar MAC along non kedobom Prodip Rongpi akehai aphan sitame nelitum chiningrilo. Nanglitum prapjin pen labangso tovar nangkelang chari aphansi nelitum Hamren Zonal Committee pen nangchiningri ponlo. Lasi non kevangji aphrang sitame labangso tovar kemesenpo mate mesenpo pusi, mesen pensi laso tovar damlongpo, chelenglongpo, rat atum akesung jokpo pusi nelitum Hamren Zonal Committee pen sitame ningthe ponlo. Kardom. Pini Chiti niphai 9 arni Diphu KASA Sport Complex along Multipurpose Indoor Stadium ahem kekim kerang ponji aphan CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum pen long-e sompon. Laso long-e kesompon ahut KAAC Chairman Longki Timung, KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi pen chenglok ongdung EMs, MACs atum anta chetongdun. Karbi Anglong aphurkimo along si puthot phurkimo asap kebi ponpo mate multipurpose laso indoor stadium along kesompon amei along nangchetongdun itum achinghon nangchethe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai, lapen itum nangchethe manteng theparpik Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Timung Sangho akehai, manteng kedo EM akehai do-an, manteng kedo MAC akehai do-an, lapen bangso amei along nangchetongdun manteng kedo kethe keding do-an aphan kechengsi neli ahin pen bangso arni keme arni ning aklong pen kardom pipajirlo, kardom. Lasi neli kejongdamji ke lahelo, Karbi Anglong aphurkimo along, Team Karbi Anglong malomso apor vet pusitame Karbi Anglong kapachingthur aphan eson pen eson asai kedengpon, bangso asai dengpon bom kepathu ahin ta paprangdun nangji pu kamatha pen penang an aningkan pen ilitum asongjapo mate CEM akehai Tuliram Ronghang pen kamatha do pen keklem bang songthek Karbi Anglong lapen Assam, North East, All India tame chinilo. Lason thakthak si puthot bangso KASA Stadium along multipurpose stadium, indoor stadium, world class category bangso a-complex kekim ponji aphan alangli kamatha, alangli kaheman bangso amang puthot mang kalisi hokpet akam kepaklang ponji bangso pini rat angno sompon tanglo. Lasi neli anam angno tame hiru chohang-i alangli nangkejapon, nangkejapon pen alangli kahemang amang katikuk katemang avepin pen prapjin pen bangso ahem kekim kerang kepatang thekji aphan arnam angno cho-ardomlo, ahirjume hangponlo. Lapen laso along engineer pen danglok, dak town committee a chairman pen danglok, lapen reporter kethe keding atum an tame bangso asai mesen pen kepachun ponji along ke anuttin tame arpu do pusi neli ponji lapen kedamtang apor nangtum nangcherap nangchitudun asonsi non bangso a project tame mesen pen Karbi Anglong bangso anong pirthe athak pakethang klong thekji bangso asai kedeng along do-an jakong horang budi suri tame vek pu pu ningthesi neli thethe ninungji pen neli lampheng toi koklo, kardom. Pini Chiti niphai sirkep arni Karbi Lo Charli Asong KSA Tengkeralangso aro atum pen patirpi ponsi Responsibility of Youth in Building Healthy Social Environment aputhak mei ingni pon. Laso amei along aluhiman pen kachetongdun KSA President Central Committee Jameson Timung, VPCC Mongol Enghi, AGSCC Ajay Ingti Kathar, EMCC Moniram Teron, EMCC John Killing, KSA President Hamren District Committee Ramsing Tokbi, KSA Secretary Hamren District Committee Matthew Ingti, Publicity Secretary in charge KSA Hamren District Committee Dhonsing Bey. Lapen pini labangso amei along Mongol Ingti Kathar si mei phu chingnisi mei charipon. Lapen Satra Tisso si mei kepha alamthe jaipon pen mei mesen pen pachunponlo. Halatum ke pass ta kepoi hem osomar atumsi kaita mane stand along bake amen iklang. Komane minister asopo tang, MP asopo, MLA asopo ke ilitum thekdun longle. Laso apotsi ilitum ta halatum along charlidun nangkok. Kacharli ahin, mane laki jui pa, pathong pulo abangke ilitum ingtongsi kacharli ahinsi chethan chimum nangpo rong along, rup along ta. Lapen pini dak nangchetongdun phusar phisar mate po pai aphutung ta do. Lasi alanglitum aphan neli kachiningri kangtung abang lahenlo. Je akesar ave thekthe sitame asomar ave aphan kapethek aphan bor-ipon nangpo abangsi neli alanglitum aphan ta chiningrilo. Lapen lason awareness program along ke guardian atum ta chetong-et puson ta ansose chethan chimum methuseni. Jasemet pet ke ilitum Karbi osomar kopi pusi paphi nangkok ma. Labang ke ilitum ahamphang ta ajat akechokche do society. Pi penang an pini haladak Baithalangso along theklonglo Nepali arong. Nepali atum helo non develop number one hadak education ne. Bang jok ta phonde lo, Ohomia ta phonde, Bengali ta phonde, Karbi ta phonde hadak.